Alibah, bangun. Kamu kan mau sholat Jumat. Malah tidur lagi. Bangun Alibah. Hah? Sholat Jumat ya Kardi. Kamu ini. Alek, bangun, sholat. Ya Kardi, maaf Kardi. Cepat sholat. Alibah dan Alek bikin kesel ke Ardi. Bukannya sholat Jumat, mereka malah tidur. Aduh, guys, ikutin ke Ardi yuk. Sholat Jumat di dekat rumah. Baru aja nyampe, udah ada adik Alibah aja nih yang menyapa kita. Sebelum masuk ke dalam masjid, kita ambil air wudhu dulu guys. Hah? Kaget banget, lihat tempat wudhunya udah makin bagus aja nih sehabis renovasi. Alhamdulillah ya Kardi. Setelah mengambil air wudhu, kita masuk ke dalam masjid ya guys. Ya udah, Kak Ardi sama Bocil sholat Jumat dulu ya. Sehabis sholat Jumat, Kak Ardi sama Alibah berdoa khusyuk banget. Semoga penonton kita makin rame dan cepet beli rumah dan mobil ya guys. Doain guys, amin. Setelah itu, sebelum pulang, tidak lupa Kak Ardi, Alibah dan Alek kita berinfak biar dapat pahala dan masuk surga guys. Masukin uang ke kotak amal. Wah, kaget sekali ada Dandi YouTuber guys. Anjay, dia semangat sekali menyapa Alibah dan Kak Ardi. Pas jalan pulang ada juga Bocil SD yang nyamperin kita. Katanya dia sering sekali nonton konten kita. Wah, Kak Ardi bilang makasih Bocil FF. Guys, kalau kalian tadi sholat Jumat gak? Jangan lupa like dan komen ya. Makasih penonton.